Acha, to Dimapur olop din ina bon thaka to apni laga etu local murgi business te bi kiman effect hoise? Ya, moikhan etu local murgi tu bisi loss hoise. Kile mane moikhan tu bon hobo koi kena najani kena na. Saman tu 40, 50,000 laga saman loi dise. Etu time te etu local murgi tu ek din, dui din bon kurile sob biya hoi jai. Bika bole bi napare. Enika hoi kena bisi loss khaise. 30, 40,000. Enika hoi kena bisi loss kha pra enika bon kuri bole ase koile to advance moikhan ke na enika enika ase koi dile to bisi bhal. Achanak enika bon hoi kena aro Saturday khulibo niki bhabise, etu din bi bon, Sunday bi bon hua pra bisi loss khaise. Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Ami khan sob jana ase na, 3 din karne Dimapur to pura bon thakishe, aro aji pai khulishe. To ina 3 din bon thaka to business community khan kiman effect hoise, aro takhan la business nohoile families khan ke kiman effect hoise, etu huda hudi kuri kena apni khan ke janai dibo. Acha, to aunty, etu Dimapur olop din bon thaka to apni la business te bi kiman nuksan hoise? Bisi luksan hoise, oh, moikhan to. Sabji khan sob biya hoise na kinaka? Hoi, bisi biya hoise, moikhan to gorib manu ase na. Hodai ane hole bi bondo thaka pura moikhan to bisi kosto hoise. Acha, to apni khan etu sabji bikai kena apni la family to run kuri? Hoi. Etu bikai kene moikhan bacha laga porai, bacha khan bi khai. Dimapur olop din bon thaka to apni khan bi business kiman nuksan hoise? Nuksan to bisi hoise, oh. Etu hapta 3 din tu bon hoise na. Etu time te bisi loss hoise to moikhan. Etu moikhan ek din te ene lump sum bikri kura tu na ene 300, 400 ene pai na. Etu nisina moikhan etu 3 din, 4 din bon kura tu na. Moikhan kiman din, 1000 nisina tu loss. Acha, to apni khan bi etu bikai kena family to run kuri na kinaka? Hoi, hoi. Hoi, hoi, etu bikai kena family chalai ase. Acha, to kali to customers khan bi eman rush thakishe, aro aji to eman nadikhi, to aji apni la sale bi kinaka jai ase? Aji to na, etia khulishe hoile bi jatra bi kora nai to. Kali to pura ekdam bikri to hoise, kali to bisi bikri hoise. Aji to ekdam sale bi hua nai. Manu kali sob kharcha hoise niki, ba next day bon hobo koi kena manu khan sob saman kini kena khatam hoise niki. Etu pura aji to ekdam manu bi nai, bazar pura khali ase. Dimapur olop din bon thaka to apni la business te bi kiman nuksan hoise? Moikhan tu pata sata dore tu na, bon hua tu bisi bhag biya hoise. Etu achanak bon hua karne na, tu bikri hobo na ki koina loa tu bi bon hua karne bisi loss khaise moikhan tu. Hoile bi aji tu khuli dise, bisi khushi pai ase. To kali to customers khan bi eman rush thakishe, hoile aji to eman nadikhi, to apni la sale bi kina jai ase aji to? Ene eta duita, eta duita jai ase. To kali nisina to nohobo. Kali to public khan bisi ahi kena moi khan la bi kini dise na. Etu karne moi khan khushi para bikri kurise kali to na. Aji to ki hobo najane. Kinika hobo aji to najane. Olop din Dimapur bon thaka to apni la family te bi kiman effect hoise? Oh, moikhan to family to ni normal he chulise, hoile bi sabji khan moikhan bi etu kuchu khan to matlab kini kena stock kuri na lagai to na. To saman to bazar eneka bon hoi thakise koile saman khan bi biya hoi jabo to na, to karne tension ase. To aji to khulise, khushi paise. Acha, to ami khan jana nishina kali olop time karne khula karne customers khan bi ahi kena eman sabji khan to kini na jaise na. Hoile bi aro kali Sunday aro aji para to khulibo koina order dise. To aji to sale kinaka jai ase apni bi? Aji to manu khan ja kali thik pra kini disu la, aji to manu khan e na hoi jaise. Matlab khulibo koina najane to na, din te to na, etu karne manu khan to stock kuri na rakhi bole karne thik pra kini disu la, aji to bazar thanda ase, manu e nai. Moi khan bi ni phir pra boha ase. Kali to customers khan eman borta rush te shopping khan kuri thakishe. Hoile aji to customers khan bi eman nidikhi na. To apni la sale bi kinaka jai ase? Aji to sale bi nai. Kali tu hile alop salop to jaise. Bon hoi kena 12 baji piche te ami khan ahi kena na. Boa tu hile Isor morom para sale tu kuri kena thaki ase. Alop salop he kuri ase. Aji la sale to? Aji la sale to nai. Kali he sob loi kena jaise bla. Enika hoi kena ami khan bi koi thaki ase. Kali to rush ase to na. Enaka bikai kena apni la family to run kuri kena aro na, aro alag source bi ase? Nai, alag source nai. Enika ami khan boi kena na, enika e kamai na khai. 1 kg, 2 kg hoile bi loi kena na. Bon howa para saman khan biya hoise. Aro ami khan to raja marcha bikai na kacha saman. To etu khan sob biya hoi kena ase besi. Loss besi ase. Acha, to aro kali to customers khan iman borta rush thakishe, hoile aji to iman nidikhi. To aji apni la sale bi kinaka jai ase? Sale aji ekdam bhal nai de. Besi biya ase. Sabi na market te ekta bi manu nai. Acha, to etu TCCI khan ba olop din karne Dimapur bon thaka to apni la business te bi kiman nuksan hoise? Moi laga to besi nuksan hoise. Moi to alu kini kena rakhise bikri koribole, hole bi loss hoise besi, Dimapur bon hua karane. Yesterday to customers khan bi iman rush thakishe aru iman borta thakishe, hoile aji to iman bi nadikhi, to aji apni la sale bi kinaka jai ase? Aji to besi biya ase, hole bi manu hi nai, manu kali to kini kena rakhi loise, to aji to manu aha nai, etu para to dukandari to besi biya ase de aji. Dimapur olop din bon thaka to apni la business te bi kiman nuksan hoise? Nuksan hoise de, etu alu sob, tomato, morcha etu karne biya hoi jaise na. Biya hobar etu loss. Etu eneka ase. Acha, to kali to customers khan iman rush thakishe, hoile aji to iman nadikhi. To aji apni la sale bi kinaka jai ase? Nai, iman bhal nai, olop solop jai ase etu karne. Etu karne ase. Acha, to Dimapur olop din bon thaka to apni la business te bi kiman nuksan hoise? Olop ami khan tu aji kamabo, aji kha manu ase, etu para bon thaka tu nuksan tu ase. Hoile bi iman nuksan ase, eneka tu ami khan tu kobo napare. Acha, to apni khan pata khan bi bikai ase na? To etu pata tu kiman din fresh thaki? Nai, etu pata khan tu ek din laga hi ase, bisi din tu rakhibole napare. To apni to ena dukan khuli kena family to run kuri? Hoi, moi etu parai ami la family etu para cholai ase. Acha, to etia to khuli dise, to apni khan bi kiman khushi? Etia to khuli dise, etu para bisi khushi ase. Nai, moi khan tu bisi dangor nohoi, eni ek din te 200, 300 enekai kamai, kile moi khan la capital bi huru na. Chutu mutu pata satai bikai. Etu para bisi tu nai, eni 200, 300 tu kamai. Acha, to ami khan sob jana nishina Dimapur to olop din bon thakishe. Aru etia ami khan dikhi pa nishina, apni khan ekjon manu para mas to ekta duita nohoi na, 10, 20 kg khan to bikai. To ena Dimapur olop din bon thaka to apni la business te bi kiman nuksan hoise? Nuksan to hobo, bon thakile to sob lagai nuksan ase. Ami khan hoile sabji hoile ki ki ase, etu sob lagai nuksan ase. Etia to khulise koile bhal ase, sob manu cholibo pare, etu ase. Acha, to etu mas to apni khan ice te bi rakhi do na, to etu kiman din fresh thake? Ami khan to ice te rakha to ek din aji lobo, aji khotom hole hobo, nohole kali to khotom hobole ase. Etu ek din dui dine ase, etu upor te nai. To aji to customers khan bi iman nidikhi, to sale to kinaka jai ase? Aji to sale nai, hole ja kali to olop bhal thakise, besi bhal thakise, aji to nai. To viewers, apni khan huna nishina, enaka tin din bon thaka to business manu khan bi sabji khan bikabole napari kena bishi loss khaishe koina ami khan ke janai dishe. Kile koile to bishi bhag manu khan to enaka sabji khan hi bikai kena tahan la family to run kuri kena ami khan ke janai dishe. Aro loss kha la khobor hisab te to kunba business khan to local murgi bikabole napari kena 30 to 40,000 loss khaishe koina ami khan ke janai dishe. To aji karne imane. For more news and updates, sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Tovi Aimi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.